Von choi ngai um, na chunnu lai gil a konin, chung Pathen in na hin vengin, na hin ching e. Tunin vangbohna i chang tauve. Von choi ngai um, tuni hin na chunnu le na jo na sing sung mi ngai cheng ho le na len gol ngai cheng ho chung Pathen vang pe di ka hin lhau ve. Von choi ngai um, na keng nei na ang koi ngai le, na sing sung mi ngai cheng chu to damsel un lang. Ngailutna insung nom sem di ka hin lhau ve. Von choi ngai um, tuni hin na chunnu le na jo na sing sung mi ngai cheng ho le na len gol ngai cheng ho chung Pathen vang pe din ka hin lhau ve. Von choi ngai um, na keng nei na Hamjang phan lang. Christian insung nom sem doh di ka hin lhau ve. Na sun na pa Pathen vangboh hung chang jing o. Von choi ngai um, tuni hin na chunnu le na jo na sing sung mi ngai cheng ho le na len gol ngai cheng ho chung Pathen vang pe din ka hin lhau ve. Von choi ngai um, na chunnu lai gil a konin, chung Pathen in na hin vengin, na hin ching e. Tunin vangbohna i chang tauve. Von choi ngai um, tuni hin na chunnu le na jo na sing sung mi ngai cheng ho le na Insung mi ngai cheng chu toh damsel un lang. Ngailutna insung nom sem ding ka hin lhau ve. Ka kipah uve Pakai, nachate, nei ngailutna, nei lungsetna, kidang tah nei chan. Tuni, tarik 17 nikho a Pakai, nikho loupi tah nei musah uva, hiche phat sot tah, hiche insunga chanu lhahna program kana gon te ho, nangman nei lungset jal uva, lolhinsah thei dinga, phat te ho, phat loupi tah te ho nei musah uvin, amasapen namin loupi sangtah kahin thangvah uve. Phat chomcha hiche kahung kimanchahna sung uva Pakai, boina hahsatna ima cham lou hela, hiche kahung kivaihomna sung uva katoh kathan u henlang, thusei lasahna henlang jongle, kabol te ho jouse custom dungjuiya kabol ho jouse u, nupa tucha kingailutna kanei uva, kaphat te ho, nangman nei vop jing uvin ta, kingailutna le kilungsetna in, nei lha jing uvin ta, tu kaphat te ho kapat kon uva, achai kon, achai geiya, nangman Lhagao Thenga nei umpi diuva ta, kaphat ho jouse nakhut a lhandoh a, jana chu chonset le thina kom le tahsan thenga lhadoh Pakai Jesu Christa mina katao uve. Amen. Program abanin chal u hitin, lemna thusei Pa Lenngam, Chochong dinga apa, apinna pa hi, tuna ma phat kan pe te. Chulai a, hiche program hung kisem a kona hung lhahpi thei jouse hi, nachung uva kipa thu kan sei. Natoh khoh tah tah ho, nan dalha uvin, phai langa pute ho hin, sunu langa pute ho, anite ho, ankute ho, koi jouse, hoi lang lang, ahung konte ho jong hin, mi tampi tah in boina nanei ding u katahsan in. Natoh nau, natham nau, gel khoh lou hela nan dalha uva, hiche tunia kin kachanu lhahna, nugol chopna, kin kanei a, nei hung lhahpi jeh uvin jong. Hiche gel khoh tah in hung lhah jeh uvin jong, abel vel in nachung uva kipa thu kasei kahi. Kei ima jong kasei thei pon, nahet soh kei ding u hin, mi banga thu sei them a, angai ngaina seidoh a, mi kipapan ding sei thei jong kahi pon. Mihem akihi jeh in kasei nom tampi um jongle, asei thei lou kahi jeh chun, hung kisei da mai intin, api pen a, hiche lai khosunga um ho, haosapa hin, kho le beng ho jousen jong, changem khat a tu le cha, be le jol, nulam sanggol kiti ho jousen jong, hiche program a dinga panmun nin lahpeh uva, tohdoh thei thei nan tohdoh uva, pohdoh thei thei nan pohdoh uva, apate hen lang, anute hen lang, kholai sung hen lang, gamchom mi jongle, pankhom, napanna thei chan uva nahung pan jeh uvin jong, abel in, chombeh nau chunga jong kipa thu kaphong kit lai in kahi. Keima seinom chu, tute ho, ahung konte ho, naram thei uva, nakilungset uva, nakingailut uva nahiu le, hiche chu ahoi pen in kagel in kalah in kahi. Kaseinom chu, hichan chu hitante. Seikhel seival um le, Pa Pathen in nei ngaidam tauvin, nei ngaidam tauvin te. Kakipah e. Vang thupina kin thempu phat hung idei tan. Hiche masang chun insunga minun maicham hin luidoh intin, chuteng le kin thempu ibol lona pen u aman aphat ahin kilah pai pai ding. Pathen lungsetna ichang uvin, tuni mi tampin program gu jongle asuboi thei thina jong aumin, ahilouleh, galthu tulthu a konin jong boina aumin. Pathen phattheiboh ichang uvin, itaona moltah te ho Pathen in asan jal in. Hiche program hi kahin got a panin, ipi ham, eisuboi ding ima aumpoi. Ahinlah kei a dingin, tuni nikho hi, Ka kou ho le, ka hol ho hin. Hijat in hung panpi di jong hi kana het lou hin. Ka kipah behseh in, ka min phah ho jouse le, hing le kom, tu le cha, u le nao jouse. Na mai u ka mu soh kei jal, na ho jal in jong Pathen ka thangvah na hi e. Hitabang phat pha eipeu jong Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho, tute ho, chate ho, dam theina ding le, vangboh achan thei a, Pathen mapui ahi uva. In chen nom, lou chen nom achan theina diuvin, Pathen in vangboh tau hen tin, keima anu in maicham hin lui inge. Jong le kipa min tunia hitabang. Chanu lhahna, hiti di ham. Chochong le Haoneo. Pathen janggop ahi toh lhona. Chanu chapa ahin jou a. Tunia chulai a vangthumpina dinga kei lhing le lhasam pen tah hijongleng, insung mite deisah kachan jal in, insung mite chunga kipa thu kahin sei ahi. Kiphat lam jong umin, ajeh chu, upa lah jong achapang pen akihin, veng sunga Pastor Reverend jong umin. Hijongle tunia hiche laiya insung mite deisahna jal a kahung chan, kahung dindoh thei hi kangaito le kiphat lam um kasa in, ipi jongle Pathen thu a mun khat mun ni hin simdoh katin, Pathen thu na ngai ute. Genesis bung 24 chang 59 a. Chuphat in amahon anaonu Rebekah le ajanlhia pangnu chule Abraham suhpa le amite soldoh tauve. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah a, kanaonu u, mihem asang asom hingnun hung pangin lang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot ulpi hin touphau hen, atiuve. Pathen thu isimdohna te ho, athah ben Pathen phatthei boh hen lang. Tunin chulai muna, eiho, Kuki custom iti diham, Thadou Kuki iti diham, kilhahna te ho inei teng uleh, hiche hi ipi ham, thil loupi tah khat chu ahin, jat dang te hon hitabang hin anei behseh pon. Kilhah kiti jongle, tunia damsel a kilhah kiti hi vangpha lah a vangpha chungnung khat ihiuvin. Kilhah kiti jongle, ipi ham, vangset nunga, thina man nunga, kilhah kiti jong umin. Ingaito le hiche hi, i lam khat a igel le, apute lhahsam jeh ham, amaho lhahsam jeh ham, tia jong ipi ham, thi nunga, ipi ham, thi toh, man toh, kusa toh, ahilouleh, chanu lhah kibol jong ijat ham khat um. Hijongle tunia, kimaikim tah a, damsel cha a, kilhahdohna thei, eiho hi dan dungjui uva chu sumkhumsa, ahilouleh, ipi ham, chanu lhahdohna, ti ho, aban ban a inei te ho, tunia innei ten jong hitabang, ulet ngam ahin, utin lam ahin, ahin gelkhoh a. Chuteng le, tute la ngai ti diham, Haoneo te hon jong ahin gelkhoh a, hitabang, tucha nupa kijontona toh kilhona, hitabanga kipah thanom tah a kilhadoh thei dinga, ahilouleh vangthumpi dinga i um thei te ho hi, mi tamtah in jong atup a, ajo lou khat chu ahin, hijongle tunia hitabang ibol thei te ho hi Pathen jal ahi jeh in amasan Pathen ithangvah uvin, jeh in tunin ibol thei imacha kinei hih jongle, chulai a Bible isimdoh dungjui uvin, masang lai a Rebekah te ho, Genesis sim ti lai jong, Isaac ji ding agahol uva chu, apute chanu, ti khat eihon tulai a eihon alhangpi a, nite, ahilouleh pute chanu, iti bang uva hi, Bible a jong hi hitabang a kijontona hi ana um ahi. Hia chu avaikondoh dinga chu, anu le pa, u le nao te hon, anaonu Rebekah chu phatthei aboh uva, minu asang asom hingnun hung pangin ati banga hi. Tunia ikideisah pen u hi ipi ham tile, tunin nu Chochong iti diham, Vanneichong, akingneina, cha le nao thum chu chung hihen lang, neopi hen lang, kakai hijongle, thum anei nunga chu, ipi ham boina hahsatna tu le, insung mite mopohna lai. Hijongle tunia pat ilhahdoh uva pat a hi, ipi ham, vangsetna hihen lang, hamphatna hihen lang, kipana ipi hijongle, mopohna chu, Haoneo khut a hung um ding, tah ahilouleh, insung mite khut a hung um ding ahitan. Tunia kipah thanom tah a, damsel a hitabanga, vangthumpina thei le, ipi ham kilhadoh thei a, u le nao, angailu cheng ikikhop khom thei uva hitabanga, tunia ichanu inaonu, Chochong, lhadoh thei dia i um jeh uvin, hichan a maipui a velin Pathen kahin thangvah in, mabana jong, a in chen, alou chenna, in neipa ahin, aloipa ahin, insung mite ahin, ama ahin, Pathen phatthei boh in tin, tunia hitabanga, ipi ham, kin chanu kilhadoh tile alhangpia chu insunga, ipi ham be le jol toh kihou a kibol ham ti le tunia hi, ipi ham thupi tah in ibol uvin ahile, ka ngaito sang hin, langa kahung din le nervous, kahung nervous in, kiphat lam um kasa in. Hijongle tunia, hitabanga, ipi ham, pute ho hihen lang, ahung konte ho jong kilom tah a, hitabang thil ho ibol thei ho hi, Pathen jal ahin, malama jong, tu sang le hoijo phajo a ikingailutna te hovin, ma ason jel a, chuteng le, ipi ham hamphatna Pathen in eipeh uva, cha le nao, hiche laiya, Isaac, ipi ham loinu Rebecca apute hovin, ipi ham phattheina, minu asang asom hingnun hung pang e ti bang uvin, tuma bana jong, ichanu, inaonu, Chochong jong, ama chilhah a kona, mi loupi tahtah hung kisepdoh theina dingin, ama ahin insung mite jouse Pathen in phatthei boh tahen, ti chu kahin seidoh nom hin tin, keima hatlou lhasam te pen hijongleng taona hin nei kate. Pathen, Jacob Pathen, tunia jong keiho Pathen nahi jal in namin loupi kathangvah uvin ahi. Ngailutna le jana dimset hing jing ka Pathen u. Semtil in Pakai, mihem nana sem in. Hijongle mihem achanga phatlou jeh in Pakai, nangin na imut milsah in. Anahgu a kona Pakai, numei nahin sem a. Ahinkho lhon a Pakai, chengkhom ding le, kivah khang lhon ding le, kihepi tu lhon dinga, mihem masa nana sem bangin, tunin jong Pakai, hiche leiset mihem kahiu toh lhon a. Tunia Pakai, Houneo ahin Pakai, ama jong achanga phathei lou ahi toh lhon a. Hiche insunga kasopiu, U Letngam le, chuteng le, U Lam ahin. Laigil ga napeh Pakai Chochong, amani hung kisutu a Pakai, mihem ngaina dol a kichenna hin nei ta jongle Pakai. Tunia insunga kona lhahdohna, ka custom dungjui uva hiche kahin bol te ho hi Pakai. Bol thei a nei koi jal uvin jong kipa thu seiyin namin loupi kathangvah uvin ahi. Pakai, tuma bana hinkhoa jong Pakai. Tua achesa phat le nikhoa cha le nao a phattheina napeh a. Chuteng le lamkaina lang phattheina peh bangin jong Pakai. Tuma bana jong Pakai, cha le nao hen lang, sum le pai hen lang, mim le chang hijongle nangin phatthei hin boh in tin, napanpina kahung tauvin ahi. Ngailutna le jana dimset hing jing ka Pathen u Pakai. Tunin hiche kachanu, kanaonu, Chochong hi Pakai. Mi masate ho Pakai. Nangin Isaac jinu Rebecca Pakai, akipuidoh ding kona Pakai, a u te, asopi te, anao te hon Pakai, nangma kanaonu hi Pakai, minu asang asom ja hingnun hung pangin ati bangin Pakai. Tunin hiche kachanu kanaonu hiche insunga kalhahdoh u Pakai, Chochong hi Pakai lungset tah in nangin phatthei hin boh a, minu asang asom sang ja hingnu a hung pan theina ding nangin phatthei hin boh in tin napanpina kahung tauvin ahi. Tua cha le nao anei te ho chu chung ahin, anao hin kaka hin, abonchauva nangin damtheina napeh a, nu le pa ngailutna te ho ahin nei uva, hitia chu amanin jong hiche cha le nao ahin semna, ahin vetkolna chunga jong, sum le pai hihen lang, dammo veisetna chung hen lang, ipi hijongle Pakai nangin phatthei hin boh dingin jong napanpina kahung tauvin ahi. Ngailutna le jana dimset hing jing ka Pathen u, tunin bol thei imacha kanei pouve nachate hon. Hijongle ijakai bol thei nangma nahi jeh in namin loupi kathangvah uvin ahi. Pakai tunin o, hiche kanaote niu, nangin nahin janggop toh lhonin Pakai, minu mipa kahinauva Pakai keihon bol thei imacha kanei pouve. Nu ma, nupa kikah jong Pakai, kihetthem to louna jong um thei ahi e. Hiche lah jong nangin chomkhat in lang, kilungset kingailutna dihtah toh nangin chenkhompi jing in tin napanpina kahung tauvin ahi. Ngailutna le jana dimset hing jing ka Pathen. Tunin keiman imacha amani dingin phattheibohna pe thei kanei poi, hijongle ijakai pe thei tu nahi jeh in nangin phatthei hin boh in tin napanpina kahung tauvin ahi. Pakai, tunin kakipa nau vetsahna jal a, ka custom dungjui uva Pakai, gan kahin tha uva, chuteng le hiche maicham kahin luidoh teu hen lang, kabol katoh jouseu hi Pakai, nangma loupina nachan theina dingin phatthei hin boh in tin, ijakai nathu hi dingin, hatchungnung pen ka Pakai Jesu Christa namin thenga kahung tau ahi. Amen. Tua bana hi vahchoi la khat ina ngai diuvin tin, vahchoi la hin sa ding nungah Vahneiching ama phat kahin pe e. jouse a din phattheiboh peh in kipah e. Masapen in Hatchungnung Pakai Pathen thangvahna kahin pe in, kapu, kapa, kanu, kapa, ka u, kanao, tunia hiche kajinu lhahna kin a kanu pute, kapu ten eikou nau banga hung lhatpeh ho jouse kipa thu kahin sei in, chuteng le ibonchauva chibai jong kahin bol man lou hijeh in, kakhut jet lam in chibai jong kahin bol cheh uve. Program a chun veleu chun ahung konte, tute phat ti ding hin kei kahung den jing chu tamtah jong nalung u kham mai thei ahin, ahinla custom tile sappao hin chondan, khandan ho chu tho ding, bol ding ho jouse chu ka u kapa te hon bol dinga lom jouse chu janlhah a achai uva, abol soh uva, thukong jong anjo a chu achai u ahitai. Hiche thu chu ahile kei sei ding, kei sah ding jong aumpoi, kei kikupna ding jong aumpoi. Hijongle tua kapu ten, kanu pate in hitabang phat abol patna hi kei jong kakipana hihen lang, hijongle chang khat chang ni beh sei nge tia kahung din ahin, chulang chu themkhat nei hetthem diuvin kahung taovin. Khat khat ni nia ki introduce kiphon jong chu la hung hah jep ding ahi jeh in, ipi hile kei hi kamin tahbeh hi N Jangkho Baite tin, alhangpi a chu japi het dinga chu, ipi ham, Vahhat, Ihat kihi a chu Haoneo tia min chom a, NJ Haoneo tia chom a chu nei kikou kahi in. Kei hin penpi pasal gup kanei in, pasal gup lah a neopen kahi in. Tuchung kin hi kei le kaji kavangphatna mama hi, kanu jong ana dam nalai in, kanu toh kasopi pasal sese jong akimsel in kahung uvin, tunin ka u te ho numei cheng jong abonchauvin khat khat na kou di chu la hah ding khat vei umna cheh uva kasopi te ho jouse hung dinpi le kipa um te, kanu che ahi in. Hilanga tou khu atahpen teni hin, abanban a pasal gup toh mo gup cheng nei tou tauve le. Hiche sese hi keima penpi sopi cheng ahi in. Katu kabe ho vang chu janlhah a kaphon u chu ngansi tang uten, amul hon ol le nei kiol doh doh mai uten. Kiphong ding le sabol lam jong um intin, achom chom a boi ding ahi jeh in na. Lang ho chu hin phondoh da tang katin. Kakipah lheh jingin tuni nikho hi ipi ham kin khat akibol phat le ibonchauva ito diu hin. Mi kou ding in gel teng le mi jouse hi kikou nom in. Ahah hah jing, kou lou ding ti jong le hithei lou, kou ding ti jong le dalhah ding jong umlou. Tuchung jong hin nupa te in satha ding thu, ipi ding thu ahin sei hin, kei jong kakigel le, kou le, loi le pai, gol le lom ho kihi jeh chun dalhah ding jong umlou. Tunia hung khom ho hi kakipana tah khat chu, ahung jouse hi thisan jal ahilou le, khankho kaji jal ham, kanu jal ham, kapa jal ham khat na, thisan jal a kinaicha cheng, insung thu a kikou cheng, ito khom in le, idimset uvin. Keima loi le gol tohkhompi hilou le, kineipi khatcha jong invite kabol poi. Athingsahna custom chondan ti tabanga keiho langa jong hi kahin kou le, kanupa te ho chu kikimsel uvin le, achilchapna khat jong um kasah in, nom kasah in kakipah in. Janlhah in mankhom ho kibol in. Itohna jong hi jam lungmong tah, kin mong mong simlou kium le. Jing nikho khu Manipur thinglhang jouse general strike ban um ding ahi ti janlhah a ka headquarter president pauvin ahin sei a pat chun ka tension kit jingin nopmo lheh jingin jingkah chun vang lou kivangse mong mong e ti tabang kalung kagel, kagel gel kit le. Mi lolhing joh kihi e, Pathen hin ilungset mong mong e bou e, kin inei lai lai a jong hitabang boina in eilhun khum hi abon bon a ichai le mi lolhing kihi joi ti aphalam in kala kit in. Tu jingkah a chu dap noi a kihou meeting kaga tou a, kaloi kapai hoitai kimanchah diu, hiti ding khati ding tia hilai hi kei hi kachang a kin a kahung lhat thei ham ham ahi nalai in. Themcha khat nungsei sao jep te ding le Kuki te ho, Kuki custom ahilou le Kuki te ho hi itiham khat sei le tohna jong hi atah jong hi anom a nom hi. Jite ho ipi ham iti ding ham, ingaitah iji ho ikipui lai a, inupa te ho, inu, ipa, ipa te ho lunghan dan, lhaset dan ho igel ji le. Tunia sa atha ji uva, idei dei chohpeh ji ho hi nuijat um tah ji na Kuki custom ho. Ikipui ti le khun, min, amit kile jong ivet lou, thi lou lou le le ti tabang min agel na jong um ji ho custom hi. Ahivang hung che, hung che le, ei kida sese vang min, in lungset jep, min lungset jep ti te custom hi na. Akoi jouse chondan hin. Kei le Chochong hi 2012 September tarik 10 a ni kicheng hon kahi. ipi ham sap ten marriage is made in heaven atin, eiho pao a sei ding. Iji ding kiti chu Pathen in van a gonsah ami ti tabang khat ahi. Ipi ham AB phaicham a kigollhansah time lai jong amaho hi chapang neo mong mong a um nalai ahin, ei chu gollhang lhingtah i um vang a chu. Chuteng le ipi ham, a gollhang hina chu nungah jong chu chom chom mun tamtah hung khel hi tia ama toh kikhat ho jong chu kihi behseh lou ahin. Ahinla Pathen in iji ding mong a koi jong ana hin tin. Lhani ham khat, ipi ham, kei kachanga ka um jiji chun, hiche lai in a vang chun, amaho pasal umlou te ji chun, kanu te hon kache jing in, ka um nom jing jin le. Ipi ham ilungthim a chu iji ding jong ahi ji in tin, achon dan, akhan dan ho chu ilungthim a in deisahna jong um hin tin. Ka kingaina hon tile, nungah gollhang hina mi banga kum kum kingaina ho jong imacha jong um pon, lhani bouseh ka kingai hon in, lhani ka kingai jou jou na, ka hung kichen hon ahi, 2012 ahi. Ala kati ma bang chun, akichen thusim chu sei le, nuijat jong um, lhaset jong um, lunghan jong tamtah um ning in, chilang chu ha sei pou tin na. Ati chun hung kium le, Pathen lungset in, ajo in ka u in, kin thempu pan asei tai. Cha pasal ni Seilinchung ahin, Seijakai ahin, chanu Nempining, chapa ni toh, chanu khat kanei hon tai. Pathen lungset in insung lim lim dan chu aki um in. Ahile, kum 7 ho vel ahung hi a pat chun kanu le kapan sa kitha kum tango ahi ti jiuvin. Kei hin, acha tabang a igel phat u chun kei hi kakitong toh lou sa jin, ipi tulai tah sa tha di pou kati kanan tho jin. Abang le kanuisat man jong chu hi pou jin. Chom chom kasei ji le aman jong chun kei dinmun chu ve le, nom asa ji pou hiti chun kakhongai u le. Tukum hi, kei momo chun kin a kinei u le December momo hi kin bol lou di ti ho kahi in ting tah sei ding ana. Kachem behseh in December hi. Ni khat le kin li kin ngai del na jong. Ahile kapa, ahung potdoh in ahin sei, ahin sei le, athum vei kum thum kum li na la ahin sei phat chun nom kasa tapon. Force tah vang chu asei kha pouvin mo in ilungset jiuvin. Ahithei le, ihat pat, ipat ahin ti le nom mo kasa phat na chu. Ka u te, kanu ho, ka u te ho toh. Iti bol, aum te, tia chu hung kibol. Kin hi hung um kha hi. Kakipah in, tuni in, kanu le kapa in, kati ma bang in, amaho jong kanao, pasal khat bouseh nei hiuvin, hiche insunga, ahung kichen a pan hin, gentheina, janlhah jong ka u te hon jong, pu te ho, pa te ho, koma jong asei tah in, nasatah in, chuchu thil chom hin, tuni jong keima mong mong in jong kakamchang tah in, eilungset nau, eikhoto nau ho hi, tuni in, ahung kikhom, kanu, kapa, ka u, kanao, manga kaseidoh nom in, nasatah in, Seilinchung apu ten ilungset mama uvin, kanao te hon jong a u tabang, aping in khompi tabang in eigel uvin, mi naopa ma kihi kit le, ithoh tah a incheng thei kihi jeh chun ipi ham, kei a dingin anom lheh jingin, amaho nupa a kana nei kha ho hi, kana vah mama jingin, eikhoto nau, kagenthei kahahsatna hihen lang, achom chom hijongle eilungset nau ho hi, gale thuh jou le, eipe lou le, gasei them thei jong hipon tin, hijongle tuni in eilungset nau ho hi kanu le kapa le kanao te ho in, adang ho jousen eilungset nau ho hi, Pathen mang le mipi mang avel in kahin phongdoh jon ahi e. Kanu le kapan eilungset goi lou in hiche insunga hin, Seilinchung anu, Chochong apu te ho, kapu te ho, ti tang, ka Chochong pu te ho hi, kei jong kapu te, keima pu te, chule pu te chom chom tamtah kanei na in, hilang ho chu tuni chu asei ding nikho jong hipoi. Chochong pu kin ahi jeh chun Chochong pu te lang ho, kapu, kapi Hatsei te ho, kapu Letlal te, kapu Holngam te ho, adang ho, kapu Lun te ho, abon uvin. Kapu te bang bang in kale nei kit hon in. Amaho jouse jong hin, eilunga, eilungset mama jing hon ahi in. Nom tunin jong abon kikim kei in ahung kit uvin. Amaho jong kakipah in, tuni hin. Kaloi kapai, ipi ham katoh khompi sanga, kapi kapu, kanu kapan, hitia khohsah tah a tuni kin ho, nahung lhat nau hi kalung adam dehset in. Ilungset nau ho le thuh jouna imacha kanei hon pon keini natute hon. Hijongle tuni in, kamguh hijongle tuni ikin u, kin gon khat inei nauva hin katute hi kachunga alunglhai mong mong e, katunu le katupa hi ti hi kapute dang ho koma jong kahin phondoh hin tin. Themkhat khat kasei sauna hi ajeh jong aum kit in keiho hi, ka u atahpen hi Singngat Panglen langa kho cheng ahi. Keiho dialogue kisei le, Zogam langa cheng ahi. Keiho hi sahap hi Zogam langa kapuh tou diu ahi. Chulanga khu gamsau hi jeh chun kaloi kapai u le nao, ahilou veng sung kho sunga kangaisah ho jong koima. Ipi ham kholang peh a chu katip jou lou di, ahi kahin sei hi, Ipi ham sahap kikhop nia houlim toh gom tai ma, nei lahpi diu hin na. Asia nei gel lou diu, tunia kasei lou ti lou chu, khulang kasei chu koiman aja talou ding hi. Hia chu phat cham, themcha cha kahin lahsah u intin, nei ngaithem in lang. Tuni in, hitabang custom ho hi kibol teng le, ipi ham, lunggelna a min, hiti jep le, khati jep le ti chu eiho lah a um mong ahin. Hiche lang ho chu athupi poi, eihon ibol thei dan dan a, ibol pau chu hin tin, tuni in, kati ma bang chon le khana, kinei ho jouse chu akinei chu ahitan tua hi, ponsilna, ipi ham. Atua kahin minphah, kanupate ho ahin, chuchun apute, kapute ho hon ho ahin, ahilouleh, apalente ho ahin, anite ho hon ahin, hitabang kin gon, kibolna, melchihna, ti ding ham khat in pon kasil nom hon in, hiche hi, tunia kahin bol le keini phat hung hi ding tan. Kisei hen lang ilungdamna ahilouleh, ikipana ho hi kisei ding le tamtah kisei ding sei jou jai jong hipoi intin, ahijongle tunia, ipi ham kati ma bangin, khulang kin a hung te hijongle, keinin, kanu le kapan akou ho chu thil chom hitan hilanga kei insung level a, u le nao hihen lang, tu le cha hihen lang hijongle, nu lam sanggol ho hijongle, ahung khom ho jouse hi, keini jong kakipah mong mong hon e ti hi lungthim a nei hetpi uvin lang ajeh chu, ipi ham sahap khop teng le i umkhom diu hitai, kihoulim thei lou ding tai chu tuni, phat hi alemchang a kahin lah intin, chuchun anugol tidem, nulam tidem, veng sung pam a jong ka u te khat le ni ka u lam ho loi jong, ipi ham ngaikhot tah in ahin bol uvin. Seilin Chungnu hi chapang cha kicheng hon kahi tatou in kei ipi ham hitia jalhang a kiloikhomna a hinkho mang kahi jin ama hi apot poi. Kei pot kita kapot ama hi khum kita kikhum ahi jin a u anao jong ahepoi, anu apa pipu jong ahepoi. Hiche hi, ama gamo aimo thei jong ahipoi. Ini ni a pot kihi kit le inchen louchen jong um thei lou ding ahin na. Tuni hin a u dia lom, anugol, nulam dia lom, tamtah ahet lou jong na um diu hin. Nana ngaithem diu. Nanaonu, ahilouleh nachanu, nasopinu, nana ngaithem uva. Ngailutna nahung lhah pau hi. Ama on behalf a nana hetthem diu ahi ti jong chu kahin sei son som nom in, ipi ham. Ei kivah lou hile chun kah lah lah ma jong pot hen lang abol thei thei bol hen la chun mi jong ahet ding ahi na. Achu chu umpon ama hin in kin mong mong a khu, veng sunga jong hiche kikah a kihet le houin akai hi hi jing ahi. Hiche themkhat nana hetpi diu jong a u anao, anugol, adang dang, apam a hung ho koma jong, kahin tem son hin tin. Kati ma bangin tam sei talouvin. Khat le ni chun ponsil ding ho jong. Amaho kin chu janlhah kichai hitalou ham. Ipi dia tunia ponsil ding ham ti jat dang chu question jong chu aum thou nai. Ahin, ken kasei chu custom ahile vang chun eibol ni jong ahipoi. Tunia pon kisil iti ho hi kin gon chuchun le, Seilin Chungnu Vanneichung in sa kitha in anu apan alha mong mong nai ti ipi ham kipana melchihna tabanga nu le pa te ho, pu te ho, nao te ho themcha cha jong le, melchihna kigeldoh na dinga kahin bol mei mei hon tin. Chuchu keiman, agang gang theina dingin kabenu le kaloinu hung kitho in tin kahin kou kou hi. Atop koma gang jep jep ma line hung din mun isil pei pei diu chuchu kihou phat hung tante. Amasapen a dingin kapa le kanu, kapa Letngam le kanu tin la hung ding hon hanu. Nani hon hung ding pei pei hon. Kapa hung ding masa jep min la. En nang ding dan jing ta. Agam gam bol. Khut beng pi hi chen tun kanu, kanu kichai chai le. Hei chu khong le che bei nin bol da thei ve te, ni mei thei ve. Mi ho kha chim jong hung mei thei na. Abana, apa neo, kapa Letkhai le, anu neo, kanu Lhingjova. Kanu le kapa neo jo. Hung pai pai hon hoiya man kapa Letkhai le, kanu Lhing. Japi ho. Kanu va jo. Special sulpu te khut jong be piu te. Apa neo le anu neo hi amani hi. Amani bana ni kiging pei pei ding. Koulun Minthang. Kapa, kanu le kapa dinga satun, asating hun na te, mi upa, Koulun Minthang ni kiging pei pei ding. Aloinu, aloinu jong. Koulun Minthang loinu, Utin nu jong, ani kigung, lang, na u touna gam ha, lang nan jik pei pei ding. Anu neo le pa neo bana, a u teni mi upa Koulun Minthang le Koutinnu. Amani hi, chulai insung mite, asa ting lhunna teu, mi upa te hi. Amani bana, ani kigong dingin, anu, ani Vahning, ani Veining, ani Vahlam, ani Vahjalhing, ani Hoikhoning, ani li aumin. Koi ham, nabonchauvin hung vo, aum um. Koi koi nam vam, ani Veining, ani Vahlam, ani Vahjalhing, ani Hoikhoning. Aum um hung vo lungset tah in. Ani te ho, ani te li hin, ani te li la, ani Vahjalam. Hung hile kilom in dang ho hung lou ham. Adang hung lou ham. Hung ken na. Adang, ani te khat bou hung in ani te li la. Abana, insung bepa, Koumangpu. Koumangpu le Koukim. Koukim boi la. Oh. Chutile ka henu. Henu to Koumangpu a bepa hi. A bepa le, bepa anu. Ani te la, ani Vahneiching jong hung le chun. Pa min te, ani Vahneiching hi ching kichai chai le. Ani Vahneiching ni kigong o. Ani Vahneiching na um am hung o lungset tah in. Oh. Kati ma banga na mi hi, i kimo he he lou hin, i kingai ching di di hin tin. Ani Vahneiching bana insung langa atubul teniu, Koukhai Ginlal le aloinu, Koukhai Neilam. Hung ani kigong le chu pan ti. An hung na lang am hon ham. Aum jong le hin seipi vo, abana mani te. Hung hon o, hung hon o. Koukhai Ginlal le aloinu kichai chai le. Apa le, apa te, apa Lin te, ka pa Jangkholet, apa Jamsei, apa Ngamthang, ti ho sese ni kigot diu hinte. Tubul teni kichai tan, apa Lin, apa Jangkholet, ka pu. Ka pu ngo. Ka pu hintin, apa Jamsei hintin, apa Ngamthang lou ding hin, Koutinnu hung lahpi le pan te. Apa Ngamthang khel la. Chi apa Lin ahi in, ahin, insunga hin anei sunu jong ahi in. Abana hi apa te, apa Jamsei ahi in, apa Ngamthang hi aum pon. Koutinnu lan te, abana hi apu te ani hi di ta ni kigong thim mi lang, chi apa Ngamthang umlou a, anu Tinnu, apa sepai pang hin umlou ja man lahpi di hin tin. Abana ka pu te lang uva, i Chochong a jo ka sei tan, apu te ho hi, keini jong, kei pu te ho sang ka ha vil tho ji hon in, hoilang hon le, kol la phai ka chi mun ni ma mon jong ngai ngai, kei nu ngai ngai, tuni ka pu te ho jouse jong hung ve, ima cha thilpeh thei ding jong ka nei hon poi, chi hi, ka pi Hatsi, hung masapen le pan te ka pi Hatsi, chi kichai chai le, ka pu Holngam le, ka pi Hethem, nani hon a ni kigong pe pi hon no. Chi ka pi Hatsi, ka pi Hatsi, hung chai chai le. Ka pi Hatsi hung chai le, ka pu Holngam le, ka pi Hethem. Ama ka pu teni, abana ka pu Dousei le ka pi Thanglam. Ka pu hi hung lou le kilom in. Ahivanga chu khatvei a chu thil jouse jong ahung thahpi hin ka pu hi ha panga pang in tuna hi kin nei lou in ka pi Thanglam hung in. Ani in choice a in ka pi. Abana ka pu Dousei le ka pi Thanglam bana ka pu Doulun le ka pi Hoinu. Ka pu Doulun le ka pi Hoinu bana, ka pu Letlal. A pu Letlal. A pu Letlal bana, a pu Janggin. A pu Janggin jong hung pei pei le chun phat tupa min te, a pu Janggin jong. Hung ta lou na. Ahile, a pu. A pa te langa, a pa Letmang jong hung le kipa min te, a pa te langa, a pa Letmang. A henpen kan kou nu kha khai. Ka jihna ni kitoh kha jep lou hin tin. A bana, a naote, Manglin le Chingpi. A helou ho dinga, Chochong Vaneichong a sopi, a u pasal khat bou se min, a tahpen hi, ama le, a loinu aneipi, Chingpi, amani hung le phante. Chingpi. Ai ha. Cameraman pa, official photographer pa, Bui. Chi hi amou a u nu hi e. A bana, Chochong nu ya nu, Thimneikim Hethim. Hethim kati kit, a pi min a ka kou in, a pi min Hethim in a. Thimneikim, chi nao hi in. A bana, Ngaineihoi. A bana Luneilhing, abonchauvin um kitoh lou, chi sisi a naote. Ngai, kiso le mo neo khat. Chi a nao neo pen. Chuchu ipi ham, kipa jal a ibol u hi in. Chu ho hi akibol lou jeh a phamo behseh hilou, ahivang ikipa behseh jeh a expression asan jeh a chu thu meimei sei jongle lhing jep lou jeh a chu iga bol thei uvin tin. Tahbeh jeh in kakipah e ti val a seibe thei um le chun kiseibe be ding ahi in. Phat hung sao tan kakipah lam in. Ka u te ho, ahoulim thei jong tamtah um nan, keiho insunga hijongle, ipi ham. Leiset tulai hui nuna hi agamkai gamkai a akihet thim thim ho hin thu isei le, ale phat jo e tia chu amaho jouse permission a keima satah kahung din a kahin bol jing in tin, asin jong ana gel pou hitin. Ibonchauvin tunia hung ho jouse Pathen phattheiboh hen lang. Kadam hon le keini jong kum 10 hi khovei le hung lhing ding ahi. Kum 10 hung lhin a anniversary kidam le vang chun tunia hung nu le pa, pu te, pa te, u te, loi le pa hi. Tunia kakou lou. Mun tina katoh khompi kaloi le kapa hijongle invite kahin bol phat le tunia sanga sao kisei thei le kisei in tin kipa jo thei kipa in tin. Hiche kikah a ikimu kit kah u hilou le dam, leiset a ichen sung uva iumna cheh uva Pathen in ibonchauvin phattheiboh un lang kasei khel um le lungset tah in eingaidam diuvin ngaidam kahin thum e, kakipah e. Houlimna pute phat ahung hi kit in Nu Hatsi ama kahin kou e. Tuni hitobang kachanu Manglenthang nu le Manglenthang pa, Pathen lungsetna la, jal a Laigilva, Vaneichong le Houneo kin ahin vonpehna ahin. Mi tamtah in ngaito hen lang hile. Achanun chanu alhah vanga apute hitia hi, koi jouse che jong che kim jou lou, che jong le koi jouse jong kikou jou lou ahi. Koi jousen jong akou lou ahi. Ahinlah keihon Manglenthang nu le pa hi, kavanva, kanaopau, kanaonu tobanga hin akon akon hin kaumna cheh uva kagel u. Chanu khat a kanei u ahi jeh chun. Hitobanga kin ahin nei ding ahin. Kaumna mun cheh uva kakikhon uvin, kakihou uvin ahile. Kathao anom soh kei in. Aman jong achanu alhah masat pen, akin bol masat pen ahin. Eihon jong kipah tah a i-op soh kei diu ahi ti hin. Keiho jong kalen kaneo uvin, kahung kitol cheh uvin. Achuti chung chun a Houneo le Chochong in jong pon khat chen neihol uvin ahile, kakipah mama jengin ahi. Ajeh chu Manglenthang nu le pa hi keihon tu hijongle, kana ngaisah u insunga, atui a-el kaneh u jongle kaneh khom u, katoh u jongle katoh khom u ahin. Khantou dungjui hin mi hi athoh thoh cheh a hung cheng in kahung kikhen thang tauvin ahile tulang hin mun chom chom cheh a kacheng uvin. Ahinla, katute lah uva eikom pen u le eingaina pen u kaumna mun cheh uva akom lou lou chu kaum pouve. Hiche jeh hin akin jong hi kakhohsah uvin kahin ngaina soh kei uve. Ahinla kahung jing vang uvin akipana ding jong ima jong kabol doh jou pouve. Hijongle atahsa, itahsa, itahsa, iga op u jong chu ichanu le itupa uva dinga alungmonna le akipana hi chu me ti hin kahung kihou khom uvin, keiho jong kaumna mun cheh uva kahin del uvin, tute ho, Houneo te hon jong kipah tah in ponsil in nina hol uvin ahile kakipah in, achunga Houneo le Chochong jong Pathen in phattheina boh hon in tin, natohna thamna hon a, na inchen na khosahna hon a Pathen in phattheina boh in tin, na malam hon Pathen in nagonpeh jing tan tin, Letngam le Tinkholam jong hitobanga chanu anei jouse hi lolhing sela kin hin bol tho jing dingin Pathen in phattheina boh hon tante. Keiman kahin sei kham kham chu hichan hin tin, kasei khel kasei val um le Pathen minin nei ngaidam uvin lang, kasei chu hichan tante, kakipah e. Nungah Vanneiching, ama chu lasa dingin kahin kouve. O Jesu, nei ngailutna jal in, thangvah le loupina kape. Kahinkhua nang jinga kinem kahi, nangma bou eipanpi le eihuhdoh pa. Kipang lom ngailut kasan hi, kahinkhoa nang umlou hita le chun, leiset hahsatna ho le puina ho hin, nanga konin eipui mang tante. Kahinkho nitin nalha ngaiyin, hatlou le lhasam in kakou. Nangma bel ding ngaiyin malam kanom, le eiphong ding tin kahin ve. Kipang lom ngailut kasan hi, kahinkhoa nang umlou hita le chun, leiset hahsatna ho le puina ho hin, nanga konin eipui mang tante. Kalamlha a nang nanei vengin, kasit kavei kanung kama, chithim theina lungthim chu kei neipe, kape sing hing sing Pathen eihonpi jing. Kipang lom ngailut kachan hi, kahinkhoa nang umlou hita le chun, leiset hahsatna ho le puina ho hin, nanga konin eipui mang tante. Kipang lom ngailut kasan hi, kahinkhoa nang umlou hita le chun, leiset hahsatna ho le puina ho hin, nanga konin eipui mang tante. Kakipah e. Tun Pa Lunminthang, insung mi upa, houlim ding kahin kouve. Hile tunia hiche kachanu lhahdohna kin a eilhahpi ho jouse, nute pate ho hin, ahilou ahile, Angkon langa tute ho hin, loi le pai te ho jouse nahiuvin. Amasa penpen in, nangho jouse kajanau salam kahin pe ahi. Chule keima hi, hiche insunga dinga mi upa pen, akilhate, hiche kapa le ngam in achanu lhahna dinga chun, seithem hijongleng, mi upa tin, kamin ahung chong in ahile, sei ding jong kathei pon. Kahung dingdoh katouva chu kagel le, kalungmang jel in, Delhi, Kolkata che kabang. Hijongle la, mi upa kihi ta jeh chun, seilouva, sei teitei ding hi jeh chun kahung dingdoh a, kahet khamkham chu kahin sei ding hin tin. Kipa um kasa maman, tunin, kanu le kapa hi, keiho dinga gammang ta jongle, gammang lang peh a cheng kiti tante. Insung mi toh kacheng khom pouvin, keiho kon lang peh a kacheng uvin, amani hi lang peh a cheng in le, num ni hen lang, da ni hen lang, ipi na jongle, keihon kamin phah jou tapouvin. Akimin phah jongle, hung jou talou hin. Hijongle la, vangphat umtah chu tunin, keiho jong, chapang ho, school kai ji, them jil jin chun, nailam chacha kahung ngam uvin, hitichun in bhara kahin kila uvin, sugnu la kahung ngam uvin ahile. Hitobang program te ho hi, min phahna ahin nei uvin. Kinai chakhat a kiam ta jeh chun kahung jao thei uvin le, chu hi kagel a kahile, kanu le kapan loupi tah hitobanga chanu lhahrotna ahin gon u hi kagel a kahile, kakipah mama jingin hichun, amani chunga jong seijou lou kipa thu kahin phong kit ahi. Chule, tulai a, eima kiphatsei lou ahile, koima phatsei kichang jou pon. Kagel a kahile, kahet lou vangin, alouva loupi kiti tante, tute, kana nei kha jin, Pathen kathangvah in kahi. Hichu, koima jouse hi, pasal gup te hi, tute chang jou pon na. Ahichun, pasal themcha cha tute chang jou jong umin, hijongle la tunin, pasal khat le ni te, tute kana nei kha jiuvin chun jong, amaho chunga kakipana thu kaphong kit ahi. Hichun tunin, sei dinga chu tamtah umin ahi, hijongle la, seithem lou kihin, akigel a le tampi umin, akidindoh phat le beihel jin. Kagel a le katupa jong chu, kamu jong kamu khapon, hiche kanaonu jong hi kamu khapon. Hijongle katupa hung dingdoh thu sei chu kagel a kahile, them kasa maman. Kisunpi thei tai kei a dinga. Kipa ni hen lang, ipi pi nang le, kamin phah thei tai. Thusei thei ang kakoi thei tai. Hichu ken kahin tahlang nom hin tin. Tun adeh din, sei ding tampi um, seithem lou kahi chun, kisei sei na, nalunghan nang kisei lou adeh chun, kei jong kaphat ni, kamu phat in chun, hichun kanaonun thilpeh khat nei chun kei jong thilpeh neo khat kanei nom in, eiho dinga, mi dinga chu imacha hijongle, ipu ipa ten, ju pelal, va pelal ti khat chu, kei memory la ani kinei ni chun bel tham neo khat kapeh nom in na. Hichu in neite, phat in chun kipe lou nang hile, jou le amaho phat in tai kei kajao talou ding hin. Achu hiche kapeh nom meimei a chu kahung dingdoh hin tin, keiman bel neo khat peng kating kaloinun, hin la ron lang, hin pen lang chule. Aban kit phat le, kapa neo in apeh nom ding hin akisei tin, kapa le kha jong hin, amahon phat chun kila tan tin. Ha? Ai, hichu hin tin tun, bel chu kanu toh, angu. Kapa, kanu neo min jong kahe pang kit tai. Chu, kei jin. Kamin jong kakihe to ve sei di pouvin. Ni ngai them lang. Chu na hin pe vin lang na. Hiche keihon memorial dinga, mi dinga le cha heng le. Kachan chu kan ti u he. Kita tho nang le, kal khat ve kachohpi le hin. Kanei jou lou jin, hiche hi mei tin, tute lhasetna sang hi ve nang, kamu phat le kal khat kachohpi le. Kei phat chan chu tai. Khut beh piu te, tun Pa Letmang houlim dingin kahin kou ve. Kakipah behseh in tunia, tuna Pathen lungset a, Hitabang kachanu kanaonu ajinei a chule tute hon ipupa ngaina, ipupa custom dungjui a kikhopkhomna phat pha phat hoi iman u hi Pathen thilbol ahi ti amasan geldoh utin. Ajeh chu Pathen in mihem hi akicheng ding, chule cha le nao nei ding, incheng le loucheng ding, tucha nupa hi ding ti hi Pathen lungdei lampi le Pathen deilhen ahi. Hichun kakipah behseh in, keiho Kolgam a kachen uva ama kanaopa hilanga cheng ahin, ahivang, hei jong kathei tapon, hei jong kathei tapon. Ama hilanga aum le, keiho khola kamu le, athi mong kem jong le, kihe phalou kei tan ahi. Ahivang tuni nikhon Pathen lungset in, hiva hi kachanu kakoi hin, kangval leng kei le, nanaopan achanu lha re ye, hiva hi nang lou ani hile, thilou hi, ati ta a chu, o, inao khat in achanu lha, jaolou va hi thilou hi ta hung kahin. Kakipah behseh in, tupa le chanu jong Pathen in phatthei boh intin, ache boh in pung intin, amayan seh intin, Pathen phatthei boh, ain sa dimset intin, sum holna, pai holna, neh holna, cha holna, Pathen phatthei boh intin, chule acha hinna hin kijen intin, Pathen lungsetna chang intin, Pathen in vangboh hen ti amasapen pen a kasei nom ahi. Chule ani channa asot en ti hi vin lang. Kanaopa hinkho man dan hi kan sei ding ahi. Keiho neo cha cha kapha lai uvin. Jang gam a khun haosa kahi uvin, meni me a khun. Haosa kahi uvin. Hiva chu kachen uva kahi le. Chuche lai chu sa tam lai ahin, sa hat lai ahin. Hichun kapa neopa ta amapa hi, ama hi a u thuthat lai in, kapa jong lou a pansa, kapa neopa lou a pansa. Changchi kho, Changchi kila a hang hin. Ka insa phai le uva, uichan ngalchang an dal phat in. Hiva chu aman a tengcha kimet doh. Alhei le. Asa chu an kihona sa hi chun. Asa that talou in, angalchang in, kapa neopa chu athat tan ahi. Hicha pansa hi che kanao lhumpa hi, chaga an hitan. Ahile, anu hin, thara chen khom nung katiu le, hai tante kanunga ve ping katin, imacha tipon te hinva nang kate tin hi. Achu kipa um tah khat chu, kapu te Touthang ten jong, ava min si khat ngai la lou hi, keiho hi. Ya chu apu ten an kiva lamsat te khu. An kiva khang, cha chu home guard a hung lut ta. Home guard a hung lut, ahile, hiva jinei kun hung hita. Ajinei kun hi phat hiche Ngangam te ta hung na me, hung ngam te hi. Ta, Manglinthang nga apu te ta chu. Amaho, Tinhu lam hi ta hung kichen nang phat in. Ka u teni chin, ipupa ngaina, juvel khat le potpi khat a. Che, kanaopa hi, ala ro hi. Kapa te pasal sagi hin, pasal sagi chi la la a, Ngangam te hi, alhum hi hi hi. Kapa te rumang cha la a. Keiho hi, upa khe khe te. Upa khe khe te kahin. Nia thusei pa chu, kei chunga pang ngel chapa hi. Hita hi, ama hin hen hu thu kasei bou ve. Hita hi chaga, sen chaga, apa jong tabang hi thei behseh lou. Hita hi anun in kep kep uva, pute, kapute Touthang te hon in kep kep uva, mipung lhing in sua. Hita hi hung jinei a, tunia Pathen lungset a, chanu chapa khat le ni an nei a. Hitabang a hi aman, thu tol lom thei a, ipupa ngaina dan le khen, man le mol thu, chule inchen louchen thu ipi pi jong le. Hita hi vaihom thei a, dong thei a ngom hi ti kasei doh nom hi. Hiche ama hin dan hi, kanaopa hin dan hi jo khat le. Mi ho hin, koi tabang ahe jong nante, helou khat jong. Ipi ti ham ti, asopi sanggam um lou ham, ahilou le apen khompi jeh ham, ipi ti ham ti jong, lungdon jong um khan te tia kan sei hi. Ama achang lele hi ka u, U tokah kei vang vang. Numei jong umlou, pasal jong. Achunga jong umlou, noiya jong umlou. Hitia hi, achang le a um hin sen chaga ahin. Pathen lungset a sepai hung pen le. Hitia hung kibol bol a Pathen phatthei boh a, chanu chapa anei a. Tuna hi, ahinga hi, katute hon, Pathen lungsetna jal le Pathen phatthei bohna jal a, men le mol nan khum uva, hinkho thu isei uva, nunkho thu isei uva, kipa thu isei uva, hitia hi um hi ama khankho umdan hi. Hichun, tuna kikhom, pi le pu, gol le pai, nu le pa, u le nao jouse. Nabonchauvin nachung uva kakipana kaphongin, Pathen phatthei naboh untin, chule akit kit jongle, Pathen lungsetna ichan uva hijongle, akit kit jongle kimuto thei u hi, chule, adeh a chu, katute hi, Pathen phatthei naboh u hen. Chule, nami, khochu tuma che kichun, adang dang a phat kamu thei lou ding a kasei le hi. Nami hi, adeh deh a, ajipa sanga, atenu toh lungkhat thakhat ahile, insung akhangtou thei ahi. Nami ajineina, atenu toh akitoh lou le, anungsang te, gol le hon, uicha holai leng, uicha holai leng he ati. Nami hi, atenu toh akitoh le, anungsang te dinga, mi tabanga mai anam tam, tama kipa um tam. Nami, ajineina, atenu toh akitoh lou a, atepa toh akitoh lou a, amayan te toh akitoh lou a, kisih vet ahile, anungsang te dinga, thu jong kisei thei lou, kholai jong kilen nom lou, tha jong kitha nom lou. Ahi, hiche hi kachanu, nahoi tan kingai in lang. Kilungset dan, natenu lei lei louvin, namayan jouse, nami pasal koi ngai lou, aboncha, phatah a, neo jou ji nei vanga chu, abona kibang chat a, nalungset le nangailutna, thakhat a, chamkim dila nom ni. Tulai vang ma Christian khang kitan ahi. Pathen hou khang kitan, hon kai mi kitan, taona mang mi kitan, mi jouse Christa kingam mi isoh kei tauvin. Hia chu chonset kimuda, insunga mayana, u le nao muda, u le nao mitthip lungset, chom, lungset lou chom, hi, namin, mayana bol lou ding ahi. Boncha ka ngailu tah a, nangma ni hile, keiho, napa te, na u te ho jouse nanga jong chu, keiho nei rop sang u hi. Keiho nei rop sang u hin. Numei a, jineina gitlou ahile, anungsang asuh nem. Anungsang chu ui tabanga bol ahi. Hitabang ahi a chu, chanun jong, nung nang manga phat um lou a chu, phat kanei lou ding a chu, achaina kha kahil na chu ahi. Phatah a, ngailu tah in chen na kisem ding, lou chen na kisem ding, na ji lung na to ding, na te lung na khang lung na to ding, kholai a, ni na kom lung na nao lung na to ding, ahin. Pathen phatthei naboh hen lang, chanu chapa tamtah nei hen lang, mi phung mi jang mi set ven lang, Pathen phatthei naboh tahen, kasei nom chu chan tante. Khosung miten, ngailut neocha khat kabol nom ve tin, amo pori sisi chung jigol do ve nan bol pan tavo. Amasa a, tute hon ahin bol banga chu, tuna ahi insung jolnu chu um hen lang hile, hiche phat hi aman alo ding ahin, ama kin kho tah potdoh tah jeh a chu, ama thalheng a hi, insung nute ho sese hung kitho ving katin, tute langa, koi khu ponsil peh a pha ham ti chu, a list eihin peh dungjui uva chu, hiche hi kahin simlhah ding. U Lam le Tinnu hung kitho in tin, hiche chu hin silpeh lhon in tin, hiche chu keiho phat a patna hi ding ahi jenge. Akhatna a, numei lang sese hin pe masa ving katin, ajou teng, achaina a pasal lang chu kahin pe diu hi in tin, pasal ho chu ana ngah khen khen ta diu vin lang, numei lang sese hin kou masa vinge. Akhatna a Nu Thongnem, Chochong atepi hung dingdoh hen lang, hiche pon ve hi hin vepeh le. Anina a Nu Thennem. Nu Thennem. Ahung lou le, khat in hung lahpeh leu chun kipa um inte. Lim yu kap ta ha bo. Kho lou. Lang kamo. Lang. Hilang a hung ding na kap tong ko. Lai ding. Ama ko. Abana Nu Lheivah. Abana Nu Hekhor. Nu Hekhor, abana Nu Lhingneikim, Nu Lhingneikim, abana Nu Mary, Abana Nu Tinlunkim. Abana Nu Vaneichong. Abana Nu Boisi Benu. Kap te, kap te. Abana Nu Daina Tubulnu. Nu Daina. Abana Nu Vahhoi chanu. Abana Ni Phaba. Ni Phaba. Abana Lamneilhing chanu. Hanneilhing jolnu. Lamneilhing na la. Nakha, nakha, nakha. Hanneilhing jolnu. Boinu tucha. Nu Boinu. Nu Boinu hung lou ham? Hung chu hung lou. A um lou le khat in hung lahpi vo. Subject chi hian nang chin a focus chu la. Tua pasal langa ana ko pan kit tau hitin, pasal langa pon in silpi ding o, Nu Lhingjavah chu i ko ve. Pasal langa akhatna a Pa Jangkholun. Nu Lhingjavah langa hung le chun kipa minte pon hom ding ni. Hello. Abana Pa Jangkhopao. Pa Jangkhopao. Pa Thangjangam. Pa Ngulkhohou. Pa Jangkhohou. Jangkhongam, iti hi na. Pa Jangkhongam. Pa Jangkhohou. Ka nga lo ke la na ko ko ko. Pa Jamkhohou, Jolpa. Oh. Ngamboi hung le chun kipa um inte, Jolpa. Pa Jamkithang. Insung mipa. Achaina a, Pa Thangpao, Bepa, achaina mong mong a kan khan oi. Thangpao, Bepa. A last pen a kikoi e, ama hi Bepa ji a. Tun Ula lamin abana pi be ding anei ho changse chu aman aphat te ho hin kilah ta le kipa um inte. Hi, Upa pu, thempu pa, Dolet ahin ama hi, office langa gangchal in ahin kouvin ahile, ama ache kit tan tuhin. Anu Jaohai, Jaolou ham Dinneilhing. Hung lou na. Ala thei di khat um le, hung lahpeh u le, phante. Vana, Haosapu, kapu Thangjang, ama hi, Haoneo te toh kho khat kahi jeh uvin kei jong hi kachan lou di hi kada mama in a, a in a kou a kache in. He pu hung jong min nang kou che che jong le keima langa nahung pan ding ahi kati a kapu hi deisah tah a keiman achom mong mong a kan kikou hin kapu hung le phante. Tuni, conduct eibolpeh pau, Pa Yamsei, ama jong khat silpeh u le phante. Ni lai lai kachan ta chu la. Lulun, Thangminlun, tubulpa tuni, kin neite, tubulpa, Lulun hung le phante. Abana dingin Ngangam hung le phante. Tucha ham tubul ham. Tucha Ngangam. Tuni Pathen vahchoi la isahpeh u. Nungah Vahneiching ahin, ansa ding, Themneikim le anao jong ahin, amaho jong hung leu phante. Artist ho hung dingdoh vo, artist ho. Akimal a hon, advance a kila hon, amani la sa nai lon lo hin. Tuni kimanchah nau hi, keiho, kahop thei sun u le, kan pe thei sun u chu hichang chu hin tin, Hicheng hi keiho phat chaina hitante. Tuni ka u kilhah nia, aman ahin kidei lhen la chu kahin sah hon ding ahi. Ni le lha achal in, kum le lha kihei jin, khang hoi lai chul dingin lhahna ni athon lung. Mou kham nati ve, pi nati vam ti chu pe ro la phante. Topic tha de, iti dem a kan het nem nom lou ja hi tua hi. Sum be khat na kan le le hi la vo. Tua hi houlimna phat hung hi kit ding ahitan. Khotol haosapu Pu Thangjang, ama phat hung kilo dingin kahin kouve. Hitabang phat pha le damna eipeu Pathen thangvah in eipe masa uve. Tuchung Manglenthang nu le pa hitabang kin bol ding ahin gon lhon a pat na, alungsetna ngailut, insung mi tu le cha ho ahin tepna, tunia hung kikhom ho jouse nabonchauvin Kajana salam kahin pe uve. Tuni hin kagel le kidang jong kasan, numei kiti hi in lhahdoh doh a hi lungkidang jong um ahi, anu le apa jong lungkidang khat in tin. Masanga chu icha inao ahin, in lhahdoh nia pat na chu, tuna hi, ama hi masanga chu Khongsai chanu ahi, tua Khongsai chanu chu ahin, Baite hung soh deh tan. Amani jong lungkidang in tin. Pathen in tuni chan chan a damna eipeh a, ama jong anu le apa, a insung miten lhadoh thei a, vangtumpeh thei a, hinkho damna, a insung mi, achate, ajite toh, a insung mi cheng toh anei thei jin jong, amaho chunga kipa thu kahin seiyin. Gei jong gei bon gei ahitan, tulai in mi abang khat hin ipi gel ham, acha jong ginei le chapa mong mong anei toh ka koima lhah lou khat um. Eiho Christian te dinga hi kagel jeh in, kikichatna ding jong umpon, kikhenna ding jong umpon, Pathen in, Pathen gopsa chu mi min khen hih in ati. Hichun tunin jong marriage hoitah bol a, kicheng lhum lou a kikhen tamtah um ahi. Marriage bol lou a, kijol jam a, ateh gei a, aji acha toh chengkhom jong mi um ahi. Chu hi Pathen thilgon, Pathen in nu le pa na gopsa chu nahin. Adeh in jong numei ho hi, tuni a jong kagel u le, chochong jong hi kigel hen lang le. Hiva hi, inkoten lungset tah a lhah vang a hi, achenna in lhun loi loi ding hi ngaito teitei ding katahsan. Ipi ti tam numei aji nei a le, jan khat chang a, anung sanga hi um nom lou in amin. Pathen thilgon, Pathen thilsem kidanna khat in kahe. Hichun chuti kit lou hile, i Bible uvin min anu apa dalha a ji a beh ding. Tunin jong Haoneo, Anghoulim in kavet le, keiho anu inkote apute lang mong mong sei talou na. Ajinu inkote apute sei sei tu sei phat le, kei kalungdong den ji ta chu. Kakigel ding ta keiho sei phat lou. Hijeh chun, mihon, numei hon, apasal uvin kathu ala poi ti uve. Ken kei gel in vang, numei hi, pasal hi tabang a hah hen lang, gilou hen lang, phamo leng le numei thu ngai lou ham poi ta kala. Ole di ai di lou ham. Hijeh chun, pasal ho hi numei na lo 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 dan. Hichun tunin jong Haoneo le a insung mite hi, Manglenthang inkote, Manglenthang nute, pate ho, a insung mite ho dinga hi mi vangpha tah ana hi uve tia kaseidoh nom e. Ajeh chu pasal gu, pasal sagi te, pasal te hin tunin jong anu jong, kasopinu jong ahungin. Boncha kikimsel a ve le, nalung u kipah inte kati chu. Ajeh chu hitabang pasal gu sagi a peng uva, kijong kina lou bia, ajite jong kikimchet a, na in uva anaopa pen u kina hung hi, se ngai ve ti nahi. Hijeh chun tunung tuma le amaho hi apha hih ve nan ti le chun nang imo ding ham kati. Alangkhat a jong, Haoneo le a insung mite jong tunia hi keihon, apute keiho jong hi ngailu tah a, ja tah a, lungset tah a ibol u ahin. Hiche sanga chu aji inkote jong hi lungset tah a ngailu tah in hin bol uvin ti, hin bol in tin, Haoneo te nupa phapoi ti ni le, Manglenthang nu le pa mu e tia ka la de. Hichun tunin ka kipah e. Hitabanga kho lhom a kihipon, thinglhang kho dinga chu tam a kihitai. Hiche ho mi hia i vetna le lhomcha khat dinga kigel ahi, ahivang mi akikhom ho jouse ngailu tah in i tou uvin. Phat che lam jong helouvin, phat asot le ti jong helouva i tou hi ka vetna le. Manglenthang nu le Manglenthang pa hi mi pha mong mong lhon nante, mi na ngailu nai tin ka lan. Hia hi Manglenthang pa jong hi mi thudih ahi. Athudihna khat na chu koima kicha jong neilou, kei jong hi ama muda pen pa chu kana hi kha. Biphai jama haosa thei ponte nati a. Na dan kei pa chu hin, tua hi phat dan dan kin hi ong. Khosunga kin hi at kibolna jong, koiman hibanga hi i khosa kahe behseh pon. Hichun ama jong hi achen chenna, ham le vang nei nante ti hi ka tahsan in. Mihem ipu ipa ten haosa chou chou le kho mangin, chaga chou chou le a in chen a mange kiti khat aumin. Hia hi ahung chen halha in le lou an sem ho, aja apate ute ho ana sei le, mi chaga tah in asei uvin. Ana chaga jong le tuna hitabang kin bol thei am hi Pathen in alungsetna, Pathen ngailutna, Pathen lungsetna channa khat ahi. In le lou kiti jong hi mihem in i chen theina um ahin, i chen thei lou lou mai. Hia chu kihol tah i chenna, i chen theina, i dam theina mun um ahin chaga dinga jong chu. Hia chu i chen theina mun ahi. I lhasetna, i lunghanna, haosa ni muda hen lang, chaga ni muda jong le. Kihol tah i chenna le, Pathen in vang i pen tin, mihem i chen khom le, kikina ding ahin, kikiphoh ding ahin, mihem te hi i chen til, i kimu til le, na kikilungset in, bong le loi ho hi akimuto a le, akitat to uvin, akidal uvin, alhat lhat phat kilungset in. Mihem hi i kimu til le kilungset in, i chen khom khom phat le, kinahna, kiphona in sa in hang hi atam atam ji hi jong le. Pu pa ten, jucha ko kipat ne, ti. Jucha khu ka neo lai in ka pa toh ju hei ka lai jui lhon le. Amei ten loi, akeng bong loi, akilei doh phat le anom ji. Ipi a iti ham ta ka doh le kipat he tin ka pa chun. Kei chun midang in gul le tang khat na bol ham ka tin, jucha le jucha chu tuta chu kibol e. Hia chu mihem a kihin. I chen khom nauva hi kilungset le kingailu tah, kipah tah, hinkho a. Pathen toh i kinai a, Pathen lung i tu a le, Pathen bolmo anei poi ti chu tun jong ana ve leu chun Biphai chem hi, hitin te ti ding jong ana kigel phalou be, tunin, Biphai chem a i chen uva le, Pathen jahda jong hida tan tin, hipon tin, ka vetna hi Biphai chem hi mi ahou soh kei tai, ta ka lah e, ka kipah na chu. Tha kihol jong le kimu jou talou. Natong ding kihol jong le kimu jou talou. Ahile, in le lou i vetna hile, mi kihol tah i chen ho ka vetna hile. Haosa upa ding, khosung mi dingin, kinepna umin. Hia chu, numei jineina, pasal jineina kiti ho jong hi aum sau sau tan. Hichun, hitabanga hi, kilungset le kingailu tah i chen khom a hile. I lunggel jong i kihol teng le, Pathen in phatthei boh in tin, in chen lou chen jong phan tin. Tun jong masang lai in, Biphai chem a lampi tiuvin, tua hi lampi hi, blacktop hi, amun jouse hung jong le, alhangpi a lamlen khat na hi, hung che ding in. Chi, MLA pan jong i lungset nau jong hin tin. Eihon, i sei behseh jeh uva hi, thil dang kidei talou, i sei sei kisei phat na hi. Eiho a hi Kanan veng le, Kamdou veng vangphakhai. Amahon gel le vang itiham khat gel uvin tin. Eiho ipenpen na Baite lungchang mong mong ipu uvin. Phung dang cheng ho jong hi ivet na la ten jet jet thimin. Hia hi min jong kichat nou jong ijao jong hin tin. Cheo jong hi. Kilungto nau ahin. Pathen in imapui nau jong hin tin. Khonung khoma jong le. Tuni Chochong jong hi la ana san, ani nu hin la bol jin asa, asa jin. Ai la asa, asa, asa ding, in sponsor bol ding ti hoi kana gel le, hou ne ven kihuhdoh pei pei in. Lunghan ding le katupa nei kit in. Kakipah jo kit in. Hijeh chun amani jong. Cha le nao in. Salhon in tin, Pathen in damna pen tin, sum le pai holna jouse a, a u te nao te toh, kilungtoh tah in, leiset a ichen lai seuvin, api apu te, keiho chang ilungset bang uvin Manglenthang nu le pa, kagel gel lai le, Pu Gao Pa Gao Phatang te mi lui hung sa ho, tupa inei, pu nupa inei khau jong hi ivangphatna khat u hitam kalai. Ama hi, tu chunga thilbol jong hesoh kei ding, ka somsel te uvin. Adihlou kei khat ibol jong le, nomlou kei a pang mi ahiuvin. Chule, mi lunglen ahiuvin, mi lungset te ahiuvin. Ole ba, Haoneo toh, kajilhon thakhat na ya kan phat siam la kahe na. Chuchu chu ahipon ken kasei, amau hi, amaho hi, thupi ita, custom tute ahi. Hijeh chun mi kilou behseh jong ahipouvin. Alhangpi a hi, mi pate nupa inei kha uve. Ikijahto uva, ikilungset to uva, ikingailut to uva. Hinkho iman uva, ichen khom diu chu. Kan tepna nom in tin, phat jong sot tan, sei ding tampi jong um pon tin. Seikhel ama le kingaidam u tin, insung kilungsetna le kingailutna le ichen khom nauva kilungtona dinga iseidoh ho Pathen in phatthei boh peh tauhen, kakipah e. Kanu le kabenun, kachanu le katupau Haoneo thilpeh nom khat kanei hon e tin amani phat kanpe. Tun nu bol phat kanpe masai. Tuni hiche kin kibolna dinga, nunun punan sei bangin. Kanaopa le ngam hin, tucha dinga, hoitah in tin hin tin. Tucha dinga chu hoitah kana kigon ahin. Ahivangin kachapa a chun boina puten sa tha ding ahin. Sa bol thei hi beh jong le cha tu beh ana pan le tuna kati le akigong in ama jong khulanga kanaote ho kin khoh tah. Mary sa ka ngam jeh chun khulanga jong chu che lou khoh in. Keini che ding la nunun pun gari ahe thei kin hi. Tha chu, mol mol a chu kahung kihot hung ahi. Tuni in sa jong kabol lhon tapon, cha jong ka om lhon pon. Hijongle, tuna hi, hiche mun a hi, ading i kilhah hon de kati. Kati lou le, i mol pho hon de tai kati. Nana chu, kanaopa Khaigin la chu, khosung secretary ahi chun, sa jong abol a nan bol ding, na jinun cha om ding, keini lhinga na ding de katia, kana sei masat na ahi e. Min ngai thei mu vin amani toh chu keini toh ahung jao tha e. Tunin nu bol kiti hi, kei jong kahet them behseh hin. Kahung din khel dam jong kahepoi. Chochong dinga anite hung kiti tan tin. Anite ho jousen jong kanaonu ngailutna jal in thil neo chacha kabol nom uvin. Tuin phat sot uvin naote hon. Chuchu hin choi uvin tin, Chochong chu hung kila phante. Nugol ho sese na bon mi langa hung dingdoh uvin nang. Lim hung che kapi vo. Khai, khai. Nugol ho sese hung dingdoh vo. Ani teu sese, nu gol ho sese hung dingdoh u. Tunia hiche lai muna ahung khom jouse, nabonchauvin nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, chule keiho jong Pathen in damna eipeh uva, hiche lai insunga hitobang phat pha, phat hoi mang dinga, kanaonu jong Pathen in damna apeh a, kanu kapa jong Pathen in damna apeh uva, chujongle ajineina, a inkote ho jouse jong Pathen in damna napeh uva, tunia hiche lai muna hitobang phat hoi mang khom thei dinga um cheh uvin jong Pathen kahin thangvah kit in, kakipah in. Keiho hi gel le, apumpia sei dingin jong mi lhomcha kahiuvin. Tunia hitobang phat ho hi kangaito ahile, lungset jong aumin, lunghal jong aumin, hitobang phat ho hi akimang khapon, Churachandpur sunga dinga hi akhatna hung hi nalaiyin. Kanao jong avangpha mama jengin, aman asopi chu koi koi ham ti eihe hiu jongle, kei bou hi ihet dingin kagingchan. Ajeh chu kei jong hiche lai muna, sotpi kum nga kum gup hi hiche lai insunga jong hi chanu mong monga, hiche lai insung hi ka insung mong monga kana gel a, ana khosa a, ana khanglen ma kahin, chujongle khosung mipiten jong ina heuvin tin, kagel a ahile hiche insung hi kadalhah kona hi, hiche kahin chuhlutna jong aum behseh pon, hijongle kei jong, tunia hiche bang phat ho mang thei a Pathen in eipeh jeh in kakipah in, chule, tunia hiche kin hi hung kihetsah hin keiho jong kana kihe man pouvin, kei jong isopi u le nao hi koi koi um ham ti jong kana he be pon, kanu le kapa toh kakimuto in, nanao hitobang kin anei ding ahi ti phat in number kahung kilato uvin, kahung kijamat uvin ahile. He u, koimacha kahet umpon, nang mopohna ahi ti tah jeh in chun, kei jong chulai a, naote ho khat ka phone kit in, kahung kijatu hon in, eiho chanute ho sese chu, kiloikhomna kana nei jiuvin chun, hiche ho chu ikihetsah u ngai e, ti chun kahung kiheto uvin ahile. Keiho hin hiche Churachandpur sunga um sese keiho Khongsai kiti jongle keiho hiche insung tunia Vanneichong a dinga aphung akhailhah kibahpi asung abahkai sung kiti tante Khongthang chanu ho sese hin kiloikhomna khat kana nei uvin, kipa ni hen lang, nop ni hen lang, da ni hen lang, hitobang kin ho hijongle, kiloikhom a thilpha khat bol ding tin chun kahung kiphatsah uvin ahile, tunin hiche phat chun Chochong chunga ahung lhungin, keihon jong thilpha kabol nomin chule, kasei pat pat in agom gom in hin sei inge katin, kanaonu hi, kei jong hiche insunga pat a ana khanglen kahi jeh in chun, kangailu mama jengin kapenpi tobang banga kana gel jeh in chun, athu kajah jah in hin, ipi nadei penpen hin sei in kati le, adei penpen chu ahin sei in, ken jong tunin kanaote, kanaonu a dingin thil kabol nomin agom gom a kahin pehdoh diu hitan tin, keiho in tun hin, ipi hile, Khongthang chanu ho aum, ahung thei sunsun ho chun, isopinu ikihettona diuvin, aumkham sunsun chu hung dingdoh uvin lang thilpeh khat jong ana nei utin, chuchu keiho phat a kichaina pen jong hung hite hitai. Hung vo, hung vo, chanute ho. Adang ho lou lou ham. Tuna banin chaho. Tu chaho phat kan pe. Tuni hin, tucha ten jong, hiche insunga tucha hon jong thilpeh neocha cha kanei nom uvin. Hou neo hi kin le dang hou, phatcha in vailhung lou ahi jeh in. Bu le me, Sapit pia neh na di kati uvin. Hot case tiffin khat toh, hot case aneo ni kan cho uvin. Aji ding ang chu, jan lai lai a kithodoh a, aji an ga suhsat, ga boipi chu thil hahsa tah ahin. Aji a ding ang thadon na hin tin, aji pan jong bu le me, hinga neh talou na ding. Hichu hin pe ding jong ding doh hano. Icha bu na koi pia na kimun nop sel de he. Tun chini bong noi jong kan cho uvin. Chi kapi, kapi. Tuna banin nu lam ho. Naonu Vaneichong dinga nute ho, Vaneichong nute ho, nu lam ho. Ati uva mo phat kan pe. Chanu Vaneichong phatthei dinga Pathen in damna eipeh jeh uvin Pathen chunga kipa thu kan phong in ahi. Ama hi nu thu, pa thu ngai mi lungset them ahi jeh in, ka gel uva ahile, nute hon bol thei imacha jong ka nei pouvin hijongle, ka ngailut nau vetsahna jal in, anute hina jal in, bel khat ka pe nom uvin. Hichu ka loi hon hin choi uvin lang, hin pe uvin tin, hichu keiho phat achaina hung hitante. Hung vo tile mi khat le le hung ding don kipa me. Cho chong in ka ni len khat pon ka vepi nom e tin ka koma tao tao jing in chi chu cho chong in aphat in kilan tin. Koi ham vepi ding chu. Hung ding doh hen o. Ani te tile, ani a jua thil hung pi la, amaho insung family mi chun ahil, hil ti tabang um ni. Ani deilam, Ebenezer a ani pon khat avepi nom in. He ni langa hung le chun phante. Anung la. A jua kati ma bang ani te jong ahet lou. Tamtah hi ahet lou hi. Akihet to nau, akingailutna be cheh cheh na diu jong hin ti. Khut be pi voi. Phat hong koi tabang. Thusei nom, lasa nom om le phat kan hom e. Phat hong kachan thei jeh in, conductor pa chunga kipa thu kan sei. Pa Letngam le nu Tinlam in eipeh u, chanu melhoi tah, chanu mantam tah, naonu, mounu nei kahi jeh uvin, vangpha kakisa in, chomcha khat cha kan sei ding hin. Conductor pa chun minute 2 ati hin, minute 10 lang kan lah jong le, ini ngaithem ding hin tin. Eiho sang chun, Houneo thu themkhat ahin sei uvin. Keiho jong tupa nei vangpha kahi ve atina chung chon a chun themcha khat kan sei nom e. I vangphatna ho hi Pathen in vangphatna eipeh ho hi seidoh lou chu dihlou ding kagel jeh a kahung ding ahin. Keiho jong tunia ahe ho ahilou le ahin sei masa ho asei bangin pasal gup lah hin kajite ho ahoi thei soh kei in, apha thei soh kei uvin, amantam cheh uvin, hiche jouse nunga hin aneopen nu hi mantam kasa dehset uvin, kavangphat nau chu. Ka insung uva hin, kamoute tulai lasa them ho toh tekah ding vang chu gapha jou pon tin, ka u nu Lenpen nu toh, kanao Haopu jinu Mary, amani hi keiho lah a, mi lah a la ana sa thei sun chu kana nei jui u ahin. Amani jong hiti tah chu la kasah ding ahi tia sa a ding ju chu ahipon. Ahivangin min la nei sahpeh o tile sa ngam mi a chu kana nei u ahi. Abana tua Chochong hi kavangphatna tah u. Keima personal a, Pathen, kalungthim a jong Pathen kana thangvahna, mounu naonu kanei khah u ahi jeh in. Kavangphat nau chu kapute masanga kasei nom behseh jeh a kahung ding ahi. Adeh atah beh mong mong in, insunga, Houbung la khat, ahilou le maicham khat jing jou isem ahile khat in opu tenga oging lhenga la sah phat le jui nop kipa um. Hitabang vangphatna hi mi jouse kichang lou ahi jeh in, pute a kona kavangphat nau chu kaseidoh nom jeh a kahung den ahin kakipah in, hiche ka quality u hi moute hijat kanei uva, ka moute ho ahilou le kajite u dang ho chu aphapoi katina ahipoi. Apha soh kei in, amantam soh kei in, ahoipen a kalhen cheh u chu ahi. Hijongle chu chung chunga kalunglhai nau chu themkhat kahin seibe nom ahin, kakipah e, pute, mounu, chanu, hoitah, vangpha, mantam tah neipeh jiu chu kakipana kahin sei e, kakipah e. Put be piu te. Sumjol pa. O pu, nasei doh nom kisei o. Kipat uva panin boina umlou helin hi hun ho ichai thei uvin masan kipa thu Pathen koma kathangvah e. Kahin seinom chu ahile, ahung kon ho hiuvin hilai kikhom hin, an neh khom hi kibol ahin. Koima an ne louva, siroh lou dinga, ahung jouse chunga kahin tem ahin, bongsa nelou um jongle bongsa umin, vohsa nelou um jongle vohsa umin. Hijeh chun koima kipotdoh lou ding ahi ti kahin tem nom ahi e. Taona mang ding pa, hilanga hung don tin, hichu tuna phat u chai ni tante. Lolhinna le pachanna eipeu vanchung sangpen a um ka Pau Pathen. Tuni hin nalungsetna ho simjou lou kamu in, kachapa Houneo le kachanu Chochong chunga nangman taphatthei bohna, pute jana kin an bohna program hung kisem bula panin, boina ima umlou helin, atong atham jouse, lunggel ngaitona jouse nangman phatthei in, nahin mangchan dammo beiset, boina hahsatna imacha umlouvin phat hung kitol tol in, tutah hin jong Pathen, kaphat manna te hova ima boina umlou hela, tu phat achaina chan geiya nangman lolhing tah a nei mapui jiuvin amasan, Hallelujah tin namin theng kathangvah nahi. Amen. Phat hin tolpa ahin, hung kimangcha ho ahi, thusei lasei ahi. Aisnoh pa umlouve, Pathen nangman nadinpi, nangman namapui ati kahe in, navel in namin theng kathangvah nahi. Amen. Tuhin phat kahin chai tauvin Pathen, tuhin phat kachai jou nungin jong kingailutna ankong sona phat kahin man diu ahin Pathen. Hiche ankong so hi nidang in phat dang in ankong tamtah nasoh a nane khom u jong, tunin nama phatthei bohna in nama thah ve in hiche ankong so hi kachanu le kachapa insung mite ho phattheina bohna le, hiche pute ho phattheina bohna, hiche ankong sona thah ve na na jouse ding kingailutna le kihepina, damtheina, phatthei bohna, aban sona nangman phatthei boh dingin hiche ka an nehna chungchang uva nangman hin sutheng in lang, nangman phatthei boh lang, ka an jouse dinga damtheina ahitheina dingin keima chonse hal la jong la tu kikhen kona, ankong sona ding puma kataona le thumna kaman hi, keima taona le keima thumna imacha ahipoi, nangma phatthei bohna le nangma thilbol theina kangaichat a kathumna, kasei khel lou, kakimanchahna uva kabol khel louna lunglei lom le nangma lungset tah in neingaidam uvin lang, chang khat chang ni kingaichatna, kingailutna le neipeh u chon le khan a kabol khah u jat jat tu masang dinga jong hitobang neimapui ding uva hiding napanpi nanga cha jo jouse, hatchungnung ka Pakai Jesu Christa min theng a kahung tao ahi. Amen. O ka naoboinu, Pakai jin eipe, ka von choi dei la. Jingsung le vang kholai sunga, na hung pa in melhoi selin, jingsung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chetan boinu. King nei dingin sol tange. Hamjang pha lang sul na le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka naoboipu, ka chanu hi hin pe tange. Pakai, malsomna toh hung lhon khom in. O ka chungnung ngai, che tang kate.